Je m'appelle Véronica, je suis sœur de la communauté des Chemeneufs, je suis novice. J'habite ici à l'abbaye d'Autcombe, je vous envoie cette vidéo aussi. J'habite à France depuis un an et demi à peu près. Je suis hongroise, comme vous entendez mon accent. Je suis née dans une famille chrétienne cause de cela, la prière était toujours partie de ma vie depuis mon enfance. Mais mais, mais honnêtement, je dois vraiment dire que euh, le fait que je prie chaque jour, chaque matin, euh, j'ai commencé cela juste euh, il y a deux ans à peu près, euh, parce qu'en en fait, je me sentais toujours que oui, la prière était très, très important. Euh, mais j'ai senti que je me débrouillais très bien euh, pendant une journée euh, sans la prière aussi. Euh, donc, euh, ça, ça veut dire que j'ai commencé à prier non parce que je n'étais pas contente, mais parce que je me sentais que je ne suis pas complète, je ne suis, je suis pas euh, à ma place en fait. Euh, je me sentais qu'il y a quelque chose qui me manque. J'ai réalisé que c'est vraiment seulement par la prière que je peux trouver c'est quoi ma place, où je, où, qui je suis, où est ma place vraiment. Et c'était vraiment dans la prière où Dieu m'a montré où je peux trouver ça. Et j'ai vraiment commencé à prier chaque jour. Je, Dieu, Dieu m'a appris l'importance de la prière personnelle. Je me souviens qu'un jour, dans un groupe de prière, il y avait quelqu'un qui a reçu une image. C'était en horloge. Et, et cette horloge, le pic de l'horloge, se bougeait tout le temps, ou en avance ou en arrière. Je me sentais la même. Que, en fait, toutes mes pensées euh, étaient de mon passé, autour d'un événement, qu'est-ce que les autres pensaient de moi ou de euh, mon futur. J'ai demandé à Dieu, ok, mais c'est quoi ton, ton désir pour ma, mon, mon avenir Et, et j'ai vu qu'en fait, je n'étais pas présent, et je ne pouvais pas vraiment vivre euh, l'instant présent. Et c'était vraiment une expérience par la prière qui... Euh, euh, J'ai appris de, de poser devant Dieu tout euh, qui je suis, euh, tout mon passé, tout mon avenir aussi, euh, parce qu'il me connaît très bien. Et il m'a appris vraiment euh, par la prière, euh. Moi je peux être présent. Et ça m'a aidé pendant, pendant les journées euh, d'être présent. C'était vraiment un moment important. Ici à Hautecombe, euh, on vient de vivre euh, la grande retraite retrait en silence, les 30 jours. Euh, il y a 30 jeunes qui, qui ont commencé cette retraite euh, il y a 11 jours. Et euh, à cause de cela, j'ai choisi de, de prier aussi avec euh, mon cahier de 30 jours que j'ai fait euh, l'année dernière. C'était l'année dernière quand j'ai faisais la formation avec la communauté et aussi la 30 jours. Et donc, euh, euh, à cause de cela, je prie chaque jour avec, euh, avec mes pensées, avec mes notes et avec le texte de, de la 30 jours. Et, et ça me permet vraiment de, de revivre tout ce que j'ai vécu pendant la 30 jours. Et je peux aussi intercéder pour les jeunes. Euh, et et ça, me, ça me permet aussi de, de voir encore comment Dieu me rendait libre et comment il a me montré son amour et, et c'est un peu ma euh, journée euh, aujourd'hui. Je sens que la prière euh, pour moi c'est de poser moi-même euh, mes forces, euh, tout ce que je suis, mon être devant Dieu, euh, ma perfectionnisme, euh, toutes mes forces de prouver moi-même ou devant les autres ou devant Dieu. Euh, je peux vraiment tout, euh, poser tout cela devant Dieu dans la prière et, euh, et de laisser faire Dieu, euh, de le laisser faire, de me regarder, de, de laisser cet regard me transformer. Euh, parce que j euh, je sens vraiment que cet regard qui, qui me montre qui je suis en vrai, euh, c'est quoi mon identité et travers euh, son regard, je découvre aussi euh, ce qui lui est lui pour moi et pour le connaître aussi mieux toujours. Et, et aussi euh, la prière c'est la source euh, pour moi, euh, pour partager cette joie avec les autres, pour rayonner la joie de Dieu. Je sens vraiment que si je prie dans ma chambre, c'est vraiment en tentation si mon portable est à côté de moi ou mon ordinateur. Et donc c'est vraiment un conseil pour moi même aussi de, de, de vraiment éteindre mon ordinateur ou mettre mon portable plus loin. Et, et aussi que j'ai appris de, de faire vraiment une coin de prière et, et pour trouver une icône, un visage de Christ qui m'attire, qui, qui me parle. Et, et heureusement, j'ai trouvé vraiment un, un visage de Jésus qui me parle et j'ai fait une peinture de cela. Et, et j'espère que vous allez trouver aussi en euh, Jésus, en icône, un visage de Jésus qui vous attire, qui vous parle, et qui vous donne la joie. Salut